paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng. Ay, namaray! Hay! Nagmayat la ketdin aya diay binuyata a sine, dinnanuganko naman. Kasdiay a pelikula ti kaykayatko a buybuyaen, Mare. Diay danugen diay bida, diay kontrabida. Danugen met diay kontrabida, diay bida. Agdindinanogda lattan, agingga a malpas diay pelikula, Mare. Wen a, aksyon a kunada. Kukumare, diyo kadi nadlaw nga itayak pay la ditoy? Ay. Ay, Mare Banang, nakatugawka met gayam dita igid. Wen ngarud, apay ngay a saandaka a nadlaw, Mare? Kasano ket istoriakayo met ngamin nga istoria? Ay, wen, Mare, diay ngamin binuyami ken ni Mare Kuanang. Diay bida, dinanogna diay kontrabida. Ay, agurayka, Mare, ta siakon ti agistoria. Wen, ammokon dagita nga is-istoriaenyo. Itayak pay nga agdengdengngeg kadakayo. Aya? Aniakayo metten a kukumarek? Agbuybuyakayo gayam iti sine, ngem didak pay ayaban. Ha? Saanak met nga agpailibre kadakayo ket. Adda met ket pagbayadko. Ni Mare Tuyang a. Apay a dinaka inayaban ket imbagak met nga ayabannaka? Adda aya imbagbagam. Kunak nga ayabak ni Mare Banang, ngem kunam met a saanen. Ita, asino kadakayo ti agul-ulbod? Apay ngay ta awan metten ni Antem nga agluto, Kuarog? Napananna aya, Angkel? Kunana a mapan makitsismis, a. Ngem agingga ita awan pay, ket sumipngeten. Adu siguro ti pinagtsitsismisanda, a. Ay, mabisinakon. Uray siak, Angkel. Mabisinak metten. Isu daytan, simmangpet met laengen. Ay, Banang Dungngo. Ay, aglutokan, a. Ha? Pakawan. Diak agluto. Ania kano? Angkel, makaunget met ni Antay. Pakpakawan kano ti agluto. Kastoy la ti sekreto dayta, Kuarog. Banang, honey! Barbaro dayta, a. Honey. Honey, my darling. Ay, aglutokan, a. Basta! Diak kayat ti agluto. Aglutoka no mabisinka. Ay, na. Pimmanaw, ay. Talaga a makaunget. Apay ngay ngata? Napan la nakitsismis, agung-ungeten. Asitgam ngamin a. Lambingem. Ay, wen ania. Mabiit lang ta sitgak a kastoy. Oh, papa. Aglutoka kadin, honey? Ha? Pahani-hanika pa dian. Dinakto pay mailibre nga agbuya iti sine. Kaano diay naudi a nagbuyata iti sine? Idi, kaano daydiayen? Oh, dimon malagip. Mano laeng met aya ti agbuya iti sine? Na, apay a kellaat ngamin a nalagipmo dayta panagbuya iti sine? Ngamin, napan nagbuya da Mari Tuyang ken Mari Kuanang iti sine, ngem didak pay inayaban. Isu nga ita, siak ti ungtam. Ay, saanak nga agluto iti kanem. Honey, sweetheart. Ha? Uray ania pay ti ibagbagam. Darling, sugar, babe. Ha! Diak kayat. Naa. Makaammoka nga agluto iti kanem. Ay, awan latta, Kuarog. Saan latta nga agluto ni Antim? Naguyong met ita ni Antay, Angkel. Pudno met ngamin ti imbagana a diakon mailiblibre nga agbuya iti sine. Ay, basolmo met gayam. No nalagipko la koma, di inlibrek. Ngem ti naudi a panangilibrek ngamin, idi pay a black and white ti sine. Ha? Nagbayag met ngaruden, a? Wen. Isu met la gayam a gumurgura kenka ni Antay. Ay, nakariingakon, Manang Dungngo. Ket, ania koma ita? Apay ngay a nakatugawka met latta ditan? Sigud-sigud met, no makariingak ket itimplaannak a dagus iti kape. Ay, saan itan. Da, apay ngay a nagbaliwkan? Mamin-ano laeng met ngay nga ilibrenak koma iti sine. Uray maminsan laeng. Awan ngarud pay met kuarta. Kaano a maaddaanka iti kuarta? Ay, kua, mabiitan. Kasta manen ti imbagam idi kaniak. Dika kadin agung-unget, Dungngo. Ay, ay, dinak arakupan a kasta, Enteng. Ta talaga a gumurgurak. Itimplaannakon iti kape. Ay, agtimplakan. Ammom met ti agtimpla. Kua, nasamsam-it nga igupen no sika ti agtimpla. Ha? Maamirismo itan a no awanak, saanka nga agbiag, Enteng. Aniaka metten, Angkel? Ayabannak pay laeng met nga agtimpla iti kapem. Saan ngarud a kayat ni Antim ti agtimpla? Sikanto met ngamin. Nakatimplakan? Aw, adtoy. Uy, kitana laengen ti tinimplam a kape ket diak magustuan, a. Ne. Ramanam ngamin, a. Sige man. Ay, ay, napait! Ay. Ha? Kurang ti asukarna daytoy. Kurang? Wen, maymayat a talaga no ni Antim ti agtimpla. Kapitan, madlaw met a saan a naplantsa dayta uniformmo. Madlaw aya? Wen, Kapitan, nakunes-kunes. Wen ngarud, saan met ngamin a plinansa ni Banang. Gumurgura ngamin kay. Kayatmo a sawen, adda LQ-yo, Kapitan. Wen ngarud, Kagawad. Dinak pay ket itimplaanen a iti kape. Dinak pay ilutuanen iti kanek. Ay, kaasika met a no kasta, Kapitan. Ay, nangrigat no gumura ni Banang. Adu ti apektado. Wen a, isu a saan a rumbeng a baybay-am a gumura kenka. Dakayonto met ngamin. Basolyo. Ne, apay koma a basolmi? Inayabanyo koma met a, idi napankayo nagbuya iti sine. Ay na, Kapitan, ay-ayabanmi, ngem tunggal ayabanmi, aglablaba. Wenno saan, agdaldalus. Wenno aglutluto, kasdiay. Kasta kadi? Wen, Kapitan. Na. Isu a saannakami a rumbeng a pabasolen. Uncle! Ayanmo? Ay, nandito ako! Saanka? Ha? Sika ti aglablaba? Di met kayat ni Antim ti aglaba. Sa ket nakadasterka pay. Rigaten ti aglaba, Kuarog. Nasakit ti bukotkon. Ay, talaga gayam a gumurgura pay laeng ni Auntie kenka. Dinakto pay itimplahan iti kape. Dinak ilutuan iti kanek. Dinak pay plantsaan ti badok. Dinak pay kayat nga ilabaan. Kaasiakon, Kuarog. Ay, kaasika met, Uncle. Ay, na, ay, na, ay, na. Ken saanmo pay a bagay ti agdaster. Ay, diak pay ketdi bagay ti aglaba. Ay! Mare Tuyang, adda ibagak kenka. Ania dayta, Mare? Adda met gayam LQ da Kapitan ken Mare Banang. Ania dayta nga LQ? Dimo ammo? Saan. Lovers quarrel. Ania manen dayta? Agap-apada a. Ay, apay ngay? Gumurgura kano ni Mare Banang. Ta saan man la a malagip ni Kapitan nga agbuyada iti sine. Immapal siguro kadata. Wen siguro, a. Ket ita, saanen nga ilutuan ni Mare Banang ni Kapitan. Dina pay kano ilablabaanen. Ay sus, kaasi met ngarud a ni Kapitan no kasta. Kasdiay gayam no gumura ni Mari Banang. Kasdiayak met no gumuraak ken ni Badongko. Kasla idi naudi a gimmuraak kenkuana. Ay, diak indutdutuan a iti kanenna. Ay, ket ania ngay ti napasamak, Mare? Ay na, Mare. Ay na. Ay. Inay-ayonak met laeng, a. Inggatangannak iti sabong ken chocolate. Ay! Ket? Nagsursuri a kaniak. Uray la nagparparintumeng a nagpakawan. Unayen, nag-sweet kayo metten. Wen a, kasla inaremnak manen. Isu a mayat ti adda asawana, Mare. Adda mangay-ayo kenka. Apay manen a kitaennak iti kasta ngay, Mari Tuyang? Ay! Ay, aglutoka metten a, Banang, dungngo. Ta siak met ti naglaba. Dinak ibaon-baon, Enteng. Nagdakkel man dagita matamon. Diak kayat ti agtrabaho ditoy balay. Kayatmo a sawen, siak aminen ti agtrabaho? Ket wen a. A, sino nga ti aglampaso? Agwalis? Ket sika a. Ania met ti kastoy a panangdusam kaniakon, dungngo? Kurang pay dayta, Enteng. Ania pay ngay ti inayonmo a dusak? Idiay ruar ti pagturogam. Ania? Maraming lamok doon. Agingga iti dinak i-treat nga agbuya iti sine, kastoyak lattan. Sige, agbuyata iti sine. Kaano? Pangalaak ngata iti kuartak, aya. Kaano? Inton bigat. Ha, siguraduem a matungpal dayta, Enteng. Angkel, apay nga inayabannak manen? Mapankami agbuya iti sine ken ni Antem. Sumurotak met? Ay, saan. Ha? Awan ti agpakan kadagiti mapanawanmi a dingwen. Kayatmo a sawen, agbatiak ditoy balayyo? Wen a, ta agbantayka. Ania metten? Kayatko met ti agbuya iti sine. Intan, Enteng. Adaytan. Sige man laengen. Agbatiakon ditoy balayyo. Ay, diay balonta ngay, Banang, innalam. Agbalonkayo pay? Daytoy ne, innapoy ken sidaen. Yay, unay met daytan nga agbuya iti sine, ta nagbalonkayo pay iti innapoy ken sidaen. Sika ti nagbati dita balay da Uncle mo, Kuarog? Wen, Nana Kuanang, napanda nag-date. Na, nag-date-anda ngay? Napanda nagbuya iti sine. Nasayaat met tapno saan a gumurgura ni Antem ken ni Uncle mo. Sige, panawankayon ditoy istorya. Mapanko pay pakanen dagiti aso ken pusa da Uncle. Ay na, Enteng, nagpintas diay bida idiay binuyata a pelikula. Idi nagkitada idiay bida a lalaki. Ay na, urayka la nakasangit. Ay, ket no agingga ita, makaluluaak pay laeng. Ay, agurayka a ta punasak dayta luam a kastoy. Oh. Sana all! Ay na! Nag-sweet kayo? Kaslakayo la ag-boyfriend ken ag-girlfriend. Ay, Banang. Dungngo. Inka agluton, a. Ay, wen, a. Ay, Kuarog, mangankan ditoy, a, ta inlak-amdaka. Ay, naimas ti sidaentayo a lutuek. Wen, Antay. Sige, ta innak pay agluto. Ay na. Nagragsaken ni Antay, Angkel. Nay, agtirtiraray pay a napan nagluto. Kasdiay met la gayam tapno maay-ayo ni Antim. Dinanogda diay bida, Mare. Kinaratida. Dinanog nga ibagbagam. Kasla saanka met a nagbuya? Agurayka, Mare. Nakaturogak sa met nga agpayso. Na, ay, wen ania? Kasla nangngegko a nagurokka. Naimbag a bigatyo, kukumare. Na, nakaisemka met a bigbigat, Mare Banang. Napandan sa ngamin nagbuya ken ni Kapitan. Aya? Wen, mapankaminto manen agbuya inton umay a lawas. Ay na, adda koma met ni Badongko. Ta duakami a mapan agbuya. Ket kasanoak metten ngay, awan partnerko. Agbirokka met ngaminen a, Mare, iti partnermo. Wen, Mare Kuanang. Mayat ti adda kahulholding hands-na nga agbuya iti sine. Kayatyo ta istoriaek diay binuyami ken ni Enteng? Ay, Mare Kuanang, sublianka. Agbirokka metten iti boyfriend-mo. Tapno adda partner-mo. Tapno dika umap-apal kadakami. Mayat ti adda partner-na. Naa. Wen met ngamin, Kapitan, saan a puro trabaho. Ikkam met iti oras ken panawen ni Nana Banang, ta kasta ti agasawa. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay nga istoria a naadaw manipud iti dinto a kupas a padas ti kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.